Barade madirita martang yang nahohom mahita di bagasar rohatan. Amin. Maredehita sebukwede nomor 600 siap sada ayat sada dohot ayat 2. Asini rohama di kamu dohot dame siat Tuhan di bata amata dohot siananakna Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Hatani di bata nagabi turbuk jamita di tengah-tengah ni partanya kota di bagasan lokasong Ujah kami tungat-tungata imana tersurat di Matius di pintu 20 sada pamuka maisian ayat sada sahak rodi ayat 10 sada sonoma didok disik dungi lahu madapoton kota Jerusalem sahak manasida tu sosor bet pagi mardonokon dolok jitu sianima disuruh Yesus sianna dua halak ini nama lahu mahamu tu sosor nadi julungna mami terjumpa kamu madisi tabat haluni sada rabdot anakna har-hari jala tubuh kamu mai jadi mulut tungadong nama dokata na Tuhan alusi hamna narikok dui di Tuhan dungi pitor luasom nama alai masa besok ni asa jupang nakina tahun ni panurirangi babuahan rumah tu borusio idama naroma rajami manokoto nalapo dorfana halu di dohot bulanna dohot anak ni halu di bulan tulilahuma akasisiani batu bahon nani dokon ni Yesus tu nasida dibuan nasida mahalu di dohot anakna dia behoma ulos nasida tu dijam
bahudul ma Yesus tu atasnya deba siapa torobi pakai bakok musna sida tu dalani na dibanari manalihi akarat lihau jadi dipasrah ketusi alai sudina torobi akan dari julukna nang namanihut siang budi pe manguluk Hosianna di anak Raja Daud pinasupa suma narho marhite-hite goarni Tuhani Hosianna manikaca jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaorna sampai akanin nama isedo halaki jadi di padokna toropima Yesus panurirangi dui nasyakutan Nasaret nadi buat Galilea ima sahatna damang dainang nahina holongan di bagasa Yesus Kristus Tuhan hal nasomaldo di tengah-tengah ni mulutda molo mangido kita tu debata manang molo marpani dua kita tu debata sitop kita sabuh alai bohado molo sebaliknya molo Yesus Tuhani mangido siap kita. Mungkin ini baru hal yang sangat luar biasa di tengah-tengah ini rohana mulut tapi tayung majo hiaru debata mangido tu siapa ham opunina porsiai mangidohon asa dipilihon anak nasi isa jelas memang marhiti pangiduani diuji di bata hapusiauna jelas memang Allah siap berham radih lahu mangului pangiduani debatai sendiri diturupukon adalah sobo Yesus tu Yerusalem disuruh doa sisiannya didok di bagasa turpukon disuruh sisiannya dua hal mangalat haludi nang tabat asadong kudulanda ada orang so disuruh dipatiki mana ditonahu Yesus do tu siang nai didok mulu adong nama nuku kamu mulu adong nama doktu kamu nalahu tu ahai dok kamu na narikot di Tuhan ini ima padohan Yesus tu sisian mana duai tohora tutu holat didok songoni olah sahat akasisiani biterolodo napuna haludi mangalehon olodo napuna haludi rugi lako patulus nasa sakap doh rencana ni debata hamwa kama mutakaina nami sasitong na molo-olo debata mangido na adong kita pasti bukan karena Tuhan kekurangan dan na marhakurangan debata jauh baik alain yang dohonon na do Tuhan ingin menggantikannya dengan hal yang lebih besar jadi itu sifata na mau siap tonga-tonga ni roha pikiran ni kita coba.
narumikot dipakai debata napunahul haludei pasauton baga-baga ni di mata somona tersulat rupane bicak karya sia ASJ inani dokna disi Maria iya maho aleburusion idok diudukna aina Roma rajam tuma betul nuai molo dipangido Tuhani na adong dihita jala didok narikok dibana rupani aham Gusti. Apakah respon kita sebenarnya? Tengok ma, bukankah sebuah kehormatan bagi kita bila Tuhan memilih milik kita menjadi keledai tunggangannya untuk mewujudkan rencana keselamatannya bagi dunia ini. Kalau ini pasti harga dojo-dojo. Asa tung talehon mana riko itu hani. Mari dia. Bulan tiki tapi talehon umubiaka kita lansia ina naum ini huriata. Hola tiki tapi talehon lau marsau lau debatan. Wujudi batu pahuria pertanyaan secara online kasih tongna nunga tuntau loi paniduan itu hani itu katoani mulutta bukankah kehormatan dan sukacita bagi kita sebenarnya bila Tuhan menggunakan harta kita bakat kita waktu kita suara kita menjadi alatnya untuk rencananya sasitong na ikut tahalas ikut tahamat ya hudai itu matomani nuluta kalau namanya Yahudi dok do di bahasa tukon bahwa hudul do Yesus di atas ni haludi lahuma bomoti Yerusalem aharna ni dok na disi dipatai dahu Yesus do harajauna dada somon harajaun pokini dada Mesias politik ibadah dada napaluahon harajaun Romawi ibadah uban nagabe sokuni alai paluah kita do sian nasa dosa dohot hamatian asa molo marsi hudul Yesus di atas nihaludei ima pabua memang raja pertigor do ibana asing ni raja pertigor alai naseret rohana jala parhon marsi hudul di atas nihaludei patuduhon kerendahan hati di Yesus dia melakukan aksi sosial tutonga-tonga di sebelah mulun hita jolma di bagasak pol dohot seret birkhana nang halak doh alani gawe ditugihot dohita asa memang betul-betul tajakon ibana di bagasan lasmi roha dohot habus sama pacakonon ya kana toropi ulau bomot Yesus tu Yerusalem di pihak penasihat ulosna tu atas ni haludi bahkan di dok di bagasa tukon adong napahi pakon ulosna itu ngadalan semut tanda si pontalitas sambutan nina toropi itu Yesus songon Mesias raja sifat kami ahasam dan nasida asing ni ulos nei dipahipakon itu ngadalan hidup nasida hosian nama di anak ni raja dah pina suma narok
mariti gor ni Tuhan ni. Hosian nama kita. Kamu kamanami doa inanami. Mula didok hosian nama memang doa terjemahan umum neng doa nonna asiroham balua malam. So ini mah kesambutan ya kana toropi. Laho mangko parhot bisa sitona demi penghormatan memang mereka siap berkorban. Simbol nikulasi nabi nasahat naik. Orang yang menghormati Tuhan pastilah kita manusia. Tetapi orang yang menghormati manusia belum tentu menghormati Tuhan. Belum tentu. Lani iko sama sambutan ni atau biru nang ulun tapena. Moridok khosian nama jana pira cedal. Emas seruan sesitong na penyambutan panglima perang ujui. Jalan orang meralu musuh. Dalam memang Iduna Tarida 6 dihadiri oleh Yesus. Dia sebagai panglima perang nama naluhon wasul dosa. Dohot simbolis. Dohot patutupon 6 sornya bagian. Lania kamang betakai nanami kebisa dapat yang harga mau ditolak-tolak di mulut. Nalau memasuki masa-masa pasion di tengah-tengah di huriata. Ibaga senauduk kita itu bersumun di Yesus alai sai tapasama narikot di Tuhan. Marhita nadong di tengah-tengah di mulut. Ya tikin nadong di hita mata pasah. Ya pikiran nadong di hita mata pasah. Iya sinadongan nadong di hita mata pasah. Songo sambutan nilas ni rohanta diholong ni roh doa dinasa papai nami Yesus di tengah-tengah di mulut. Amin. Martani yang mahita masai bagas uli hatam Tuhan mamak kuli ni hami asa sayuduk kami tunasa persuwom di mulut. Jala sayur radi hami pasahat narikot di Tuhani. Posdo rohanami di somotad dani lasni rohanami dinasa belgani papahinamu di mulut nami. Gabe saya ukap marohanami itu. Pasahato diri nami, partikian nami, pikiran nami, sinadongan nami, gabe pilihan khusus dia depan. Asiroham di hati Tuhan. Sai pasu-pasu nami kan. Marhite asiniroham. Nah saya totong manggohi roh atau pikiran nami. Gabe saya taruh di hami. Dilasmu roha nasya. Asa mulu sifat jeli pamatan nami. Allah hinorhom ya kasakit. Na totong do Tuhan. Asiroham di hami. Mangrupi hami. Gabe taruli hami di haisar. Taruli nang di haman manusia. Tumadong Tuhan satu-satunya nami. Namarsa. Namaruki. Namangadupi kudang akakamau ni peremuluan. Asiroham. Sai papos Tuhan nami. Babuat tutoh mangalehon. Apu-lapu bingung nami namarsa. Dukdoho Tuhan mangalehon na tau harasan nang di tengah-tengah ikan alahodo bapak saya ali Yesus mual
si mahami di dosa dihaga diundang Tuhan asa tamahami dia ulang marinti Yesus Kristus Tuhan martaliakan. Amin. Mari dehita sian kede nomor 604 asada dot ayat 5 baos ta pasana pilihan. Ale amanami nadiban wagijang sa pinarbadia maguarmo. Sa Roma harajon. Sa saut malamon roham di Vanuatu maon. Songon nadiban wagijang. Lehomatu hami sedarion hanguluan siap hari. Sa sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unak kami tu bihotu pangujunan balua mahami siap mengaku ai hodo nakuna harajau dohot hagukuhon rodi hasanapang saliling nilingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bataham dohot parsaoran ni todi perbadia iman namat dongani kamu salu